Alhamdulillah, hari ini sudah belanjakan kakek sembako. Ada beras, ada mie instan, ada gula, dan ada kopi. Jadi,